Мал имжелерінің ескери хостры, сибирский язва ағырықпыстың қазынады шылзай аймақ орнарда сықс келсе. Көздің келзі, 2012 жылды Краснодар Алтай крайларында Дагестанды малар ағырғынар шоқ еділгенер. 2013-14 жылырды пасқы-басқы шерлерді кізлерінің малары бұ ағырыға қаптырған. Хакасияда сибирский язва ағырық асқы сайманда 1998 жылды Елеморов алды сықс келген. Аннар по угрозе семинар республика на мал имжелерина угакерек. Угрозен шутоста уржиллар тугаспан агра кизнинг пелизин синтше. Аннар мал имжелерине чазда шокунчах агра хайди шок этлчеткен на кузилген. Агра сакскилген чирда карантин чарл фарша. Андар паска кизлер на кирби инжелер. Манда уйдетин техника специалистер тугчалар. Машиндер на теглек чаре кизлер на май махтара аргал чалар. Угрыдыңны ештішеткен улыс мал имзелерінің тұбынғын жарытша. Хайдар айланырға, но неме ендерге олар керектір. Малырға вакцинация етілше. Хазалыр имдік суғынан арғылшалар. Наводнение болзы, или прешер тоқстары болзы, ол спорылыр сығып, пазуқ неме тіріглер. Малыр аның неме алиментарным путем тегі, хади оттың, шердің, суғдың неме, или пре... Травмалар болзы итерінді неме ағырыф селер. Ол ағырығы прай малыраның ағыш селер. И кізі анынары ол оға хорықстығы санылшы. Сибирский язва сықс келді, үлпір ғылмалынан анализтер алтшалар. Мұнды имжелердің хазина олу қайық салылша. Бо ағырық кізе шоқпырша, өлімгі де ақылша. Анның арманда тоғынған кізлердің кипаза алынжы имнік суға салыдша. Хости қасылша терен оймақ. Үлпірғын малыны анды үртіп шелер. Соның ол орын идек прай арығылша. Мұнда керек бұл парзы. Прай службылар пірге тоқса біршалар. Службылар бай. Администрация, прай полиция, Роспотребнадзор, Россельхоз. Қады тоғынығы. И табыра шоқ еді бізігі. Чтоб кізі ағырық и малырға, қорқысыға қырып шын. Анаңары пісті көршілер, что біз білгіс ұжы қадей тоғынығы, сразы табырық қиырымызығы мұнды қағырылды. Үгіредік сонда еділген тоғысқы палығы берілсе. Асқы саймандағы мал емжелері Сибирская язва ағырығының тоғыры көрезірге қайдығыда тұста демделер. Ана, андық пөзік палығы берілді оларған.